Nyob zoo rau txhua leej txhua tus. Sij hawm no peb los mloog ib zaj dab neeg hais txog ntawm ib khub nkauj nraug uas nkawd sib sib hlub tab sis ho tsis sib tau. Txoj ntawm no nws muaj lub npe hu hais tias Ntshe Tsis Muaj Ntxiv Lawm. Zaj dab neeg ntawm no nws kuj yog muab los ntawm kuv ib tug phooj ywg zoo. Nws tau muab nws txoj kev hlub tham qhia rau kuv, mas nws tu siab tshaj plaws li. Nws hais tias thaum nws thiab nws tus hluas nkauj nkawd nyuam qhuav sib ntsib, ces yog thaum xyoo nws kawm ntawv nyob rau mos 5, es nws tus hluas nkauj kawm ntawv nyob rau mos 2, es nkawd mus kawm ntawv nyob rau tib lub tsev kawm ntawv ua ke. Tiam sis thaum ntawd nkawd ob leeg los lub hnub nyoog kuj tseem me. Kuv tus phooj ywg nws nyuam qhuav muaj yog 17 xyoo, ho nws tus hluas nkauj yog muaj 13 xyoos. Yog li ntawd, nyob rau xyoo ntawd nkawd kuj tsis tau los sib tham thiab, nkawd kuj tseem yog sib sau ntawv lossis nkawd sib nug moo thiab nkawd ua phooj ywg ua ntej ib ntus ntawd. Ces tom qab twb los rau xyoo thaum tus tub nws twb kawm nyob rau xyoo mos 7 lawm, es tus tub nws twb yuav kawm tag nyob rau tsev kawm ntawv nyob rau lub tsev kawm ntawv ntawd nyob rau xyoo ntawd. Ces xyoo no kuj yog ib xyoo uas nws zoo tshaj plaws rau kuv tus phooj ywg ntawd thiab nws tus hluas nkauj nkawd. Txawm hais tias lub sij hawm nws tsuas tshuav ib xyoos rau nkawd nyob ua ke lawm xwb los nkawd yeej tseem siv nkawd lub sij hawm, nkawd siv nkawd txhua txhua yam nyob rau hauv nkawd lub neej, nkawd siv txhua txhua yam thaum uas nkawd tseem tau nyob ua ke ntawd muaj nuj nqis heev. Yog li ntawd nkawd txoj kev hlub kuj tau nyob los tau ib xyoos. Ces nyob rau thaum xyoo ntawd, ntawm nws tus hluas nkauj muaj tej hnub nws kuj tsis mus tim tsev, nws kuj nyob tim tsev kawm ntawv es nyob tid noj su tid ces ib chim rov qab kawm ntawv lawm xwb. Ces muaj tej hnub kuv tus phooj ywg nws kuj tsis xav mus tsev thiab, nws kuj hais rau nws tus hluas nkauj hais tias nws xav los nrog tus hluas nkauj nyob es noj mov ua ke ntawm tsev kawm ntawv, vim hais tias lub sij hawm nws tshuav tsawg tsawg rau nkawd ob leeg nyob ua ke lawm, nkawd thiaj li xav siv lub sij hawm ntawm no kom nws muaj nuj nqis rau nkawd ob leeg heev. Es txawm tias lwm hnub sib ncaim mus deb lawm los kom nkawd tseem rov qab nco txog lub sij hawm ntawm no. Yog li ntawd ces muaj tej hnub ces kuv tus phooj ywg ntawm no nws kuj tau los mus nrog nws tus hluas nkauj nkawd noj mov ua ke nyob rau ntawm lub tsev kawm ntawv. Thiab muaj tej hnub ces yog tus hluas nkauj nws tsis laib kawm ntawv, nws kuj mus tsev ua ntej, ces kuv tus phooj ywg ntawm no nws kuj tau nrog nws tus hluas nkauj nkawd ob leeg mus ko taw mus ua ke, vim hais tias nyob rau lub sij hawm ntawd yeej muaj ib txhia lawv kuj caij tsheb tuaj, muaj ib txhia lawv kuj tseem mus ko taw, ces kuv tus phooj ywg ntawd nws thiaj li tau nrog tus hluas nkauj ntawd taug ko taw mus rau tim tus hluas nkauj lawv lub tsev. Nws kuj deb thiab, kuj pab mam li yog 1 ham 2 kis lus mev. Ces thaum nkawd ob leeg yeej mus ua ke, ces ib me chim thaum tus hluas nkauj mus txog tsev lawm, ces kuv tus phooj ywg ntawd nws mam rov qab nyaj ko taw tim tid los. Mas thaum nkawd sib hlub mas nws zoo tshaj plaws li. Tab sis kuv tus phooj ywg nws ho hais tias nws tus hluas nkauj ntawd ces nkawd sib tham, ces nws yeej tsis tau tuaj mus ntsib tus hluas nkauj nyob rau thaum tsaus ntuj nyob rau tim lawv tsev li. Nws kuj tsis paub tias yog vim li cas thiab yom, vim tias tus hluas nkauj los nws kuj tsis qhia tias yog vim li cas thiab. Tiam sis muaj tej hnub thaum kuv tus phooj ywg ntawd nws nrog nws tus hluas nkauj mus rau tim lawv tsev ces kuj pom nws niam thiab nrog rau lawv tsev neeg. Ces lawv tsev neeg zoo nkaus lawv kuj saib kuv tus phooj ywg kuj txawv txawv, zoo nkaus lawv tsis nyiam kuv tus phooj ywg. Tiam sis nws kuj tsis xav li cas thiab vim tias nws nyiam nws tus hluas nkauj dhau lawm, ces txawm tias nws tus hluas nkauj lawv tsev neeg yuav xav li cas rau nws, yuav hais li cas rau nws los nws kuj tsis xav li cas vim hais tias nws muaj nws tus hluas nkauj lawm, ces qhov ntawd nkaus txhawb txhawb nws zog ces thiaj li ua rau nws tsis tshua ntshai nws tus hluas nkauj lawv niam lawv txiv thiab lawv tsev neeg. Ces muaj tej hnub ces tus phooj ywg ntawd nws kuj sau ntawv mus rau tus hluas nkauj hais tias nws puas tuaj kawm ntawv, es thiab nws puas muaj leej twg xa nws tuaj kawm ntawv. Tus hluas nkauj tias nws tuaj tab sis tsis muaj leej twg xa nws tuaj. Ces muaj tej hnub ces nws kuj tau nyaj ko taw tuaj, tab sis kuv tus phooj ywg nws kuj tau caij tsheb mus tos nws tus hluas nkauj ces nkawd ob leeg kuj tuaj kawm ntawv ua ke. Thiab muaj tej hnub ces nws kuj tau xa nws tus hluas nkauj rov qab mus tim tsev. Ces nkawd yeej ua li no, nyob ua ke li no tag nrho thau xyoo thaum nkawd kawm ntawv nyob rau ntawm lub tsev kawm ntawv ntawd. Ces xyoo ntawd ces nws tus hluas nkauj kuj yog kawm nyob rau xyoo mos plaub ces nws kawm nyob rau xyoo mos xya. Txhais tau hais tias nws tus hluas nkauj ces kawm nyob rau hoob yim, ces kuv tus phooj ywg ntawd nws kawm nyob rau hoob 12. Ces xyoo ntawd ces tom qab xyoo ntawd ces kuv tus phooj ywg nws yuav tsum tau tuaj mus kawm nyob rau hauv nroog, yog tuaj mus kawm nws visa support rau ntawm nws. Ho nws tus hluas nkauj ces xyoo ntawd ces nws ho nce mus kawm nyob rau mos tsib. Ces thaum nws nyuam qhuav tuaj, thaum kuv tus phooj ywg ntawd nws nyuam qhuav tuaj kawm ntawv nyob rau hauv nroog, nws tus hluas nkauj nkawd kuj tseem sib hlub heev. Tab sis tom qab nws tuaj tau li ob lub hlis peb lub hlis nyob rau hauv nroog, ces nws tus hluas nkauj txawm pib coj txawv rau nws, thiab nws tus hluas nkauj hais rau nws hais tias, ntawm wb mus tsis txog twg lawm es kom nkawd ob leeg sib tso es nyias mus nyias, es thiaj li yuav tsis mob mob ob leeg lub siab rau ib hnub tom ntej tom no. Ua rau kuv tus phooj ywg nws tsis nkag siab kiag li, nws hais tias yog vim li cas hnub no koj hais li no rau kuv lawm, es kuv twb tsis tau ua dab tsi txhaum rau koj, kuv twb yeej tseem hlub hlub koj ne, es ua cas hnub no koj hais li no rau kuv? Los nws tus hluas nkauj nws yeej tsis care txog tej no li. Nws tus hluas nkauj tsuas hais tib qho hais tias, wb mus tsis tau ua ke lawm es hnub no cia li muab kuv hnov qab mus hauv koj lub neej, es xav hais tias kuv tuag lawm es txhua txhua yam ntawd yav tag ntawd ces kom kuv tus phooj ywg ntawd muab hnov qab mus. Tab sis kuv tus phooj ywg nkawd yeej tsis tau muaj teeb meem dab tsi li yom, nyob nyob tab sis nws tus hluas nkauj cia li los hais li no rau nws xwb, kuj ua rau nws tsis nkag siab ces nws kuj tau nug nws tus hluas nkauj hais tias, yog vim li cas koj ho tso kuv mus es koj qhia qhov teeb meem es koj yuav tso kuv mus no rau kuv kom kuv nkag siab. Tab sis nws tus hluas nkauj yeej hais tias tsis tau muaj dab tsi kiag li, txhua txhua yam ces nws tsuas yog tim tus hluas nkauj xwb. Tab sis kuv tus phooj ywg hais tias thov qhia txhua txhua yam rau kuv tus phooj ywg kom kuv tus phooj ywg nkag siab. Tiam sis nws tus hluas nkauj kuj teb tsis tau ib los tseem ceeb rau kuv tus phooj ywg kiag li. Ces nyob rau lub xyoo ntawd los kuj yog ze ze rau lub xyoo thaum peb caug lawm thiab, ces nws tus hluas nkauj thiaj li tau muab nws tso mus. Ces lub sij hawm thaum nws tus hluas nkauj muab nws tso mus lawm, ua rau nws tsis xav kawm ntawv, nws tuaj kawm ntawv hauv nroog los ua rau nws lub siab puas tag, ua rau nws tsis xav kawm ntawv lawm, ua rau nws xav rov qab mus tsev es mus ntsib nws tus hluas nkauj, nrog nws tus hluas nkauj tham kom nkawd ob leeg sib nkag siab. Tiam sis kuj vim yog txoj kev kawm ces ua rau nws thiaj li tsis tau rov qab mus tsev. Ces nyob rau thaum vas xaum vas thiv ntawd ces nws kuj txog lub sij hawm uas pham ntawd ob hnub ntawd ces kuv tus phooj ywg nws thiaj li tau rov qab mus tsev. Ces nyob rau ib hnub ntawd ces kuv tus phooj ywg nws thiaj li tau hais tias nws xav mus ntsib tus hluas nkauj, tab sis tus hluas nkauj nws yeej tsis kam kuv tus phooj ywg ntawd mus ntsib kiag li. Yog li ntawd, thaum nyob rau hnub thib ob lawm ces kuv tus phooj ywg nws yog hnub uas yuav tau rov qab tuaj hauv nroog ces tag kis yuav rov qab kawm ntawv, ua rau kuv tus phooj ywg nws tsis xav tuaj kawm ntawv kiag li. Ces nws tau quaj rau nws tus hluas nkauj thiab nws tau quaj rau nws tsev neeg, rau kuv tus phooj ywg ntawd lawv tsev neeg hais tias nws mob nws lub siab, nws tus hluas nkauj muab nws tso lawm. Ces nws niam nws txiv lawv sawv daws kuj txhawb nws zog hais tias tsis txhob xav ntau ntau, tsis txhob tu siab, es kav tsij rau rau siab mus kawm ntawv. Ib hnub es txawm tias nws tsis hlub koj lawm los ib hnub tom ntej ces koj mam li ntsib tus tshiab xwb. Yog li ntawd kuj ua rau kuv tus phooj ywg nws kuj tsis xav tuaj li os, nws kuj lam tuaj lawm xwb, tab sis lub siab ces yeej mob ntsoog tag tsis xav tuaj kawm ntawv li lawm. Nws tuaj kawm ntawv los nws lam tuaj kawm lawm xwb, nws twb tsis rau siab kawm ntawv. Tiam sis kuj los tau ob peb hlis tom qab ces nws kuj ua lub neej nyob yam uas tsis muaj tus hluas nkauj ntawd lawm na. Nws phab nyab nyas ua lub neej nyob uas tsis muaj tus hluas nkauj ntawd, nyob ua lub neej nyob ib leeg ntawd, ces kuj nyob los tau ob peb hlis tom qab ces nws kuj zoo nkaus li nws kuj phab nyab nyas hnov qab tus hluas nkauj ntawd mus. Ces kuj nyob tau li ob peb hlis los rau plaub tsib hlis tom qab no ces nws kuj ua tau ib siab lawm yom. Kuj tsis tau txhais hais tias yuav ua tau ib siab yuav hnov qab tau txhua txhua yam, yeej tseem mob mob tus phooj ywg ntawd nws lub siab. Tiam sis nws hais tias yog tias tig tau rov qab ces yeej tseem xav rov qab mus nyob lub neej li thaum ntawd dua. Lub neej thaum uas nkawd ob leeg tseem nyob ua ke, ob leeg tseem muaj kev sib hlub, tseem muaj kev sov siab ua ke, es xav rov qab mus nyob lub neej li ntawd dua ib zaug ntxiv seb nws ho puas yuav rov qab zoo li qub lawm, nws puas yuav rov qab sov siab thiab puas tseem yuav rov qab qab zib li thaum uas nkawd ob leeg tseem sib hlub es tseem nyob ua ke li ntawd. Sij hawm dhau los muaj nqis rau kuv thiab koj, xav rov qab mus nyob dua ib zaug ntxiv, koj los me lus ntxiv, koj hais rau kuv tias koj yuav hlub kuv. Mus tag ib txhis, qab muaj nyob ob leeg nrhiav tau li thaum ub, seb puas tseem qab zib zoo li thaum ntawd. Xav mloog koj lub plawv thiab yau yau, ua pa yau yau, ho kuv xub ntiag. Ntshe tsis muaj lawm, yuav tsis muaj lawm dua ib zaug ntxiv. Yuav rau luag ntxhi wb txoj kev hlub, sib zog tas hnub sib puag tas hmo, los kuv thiab koj twb tsis txaus yeem. Xav rov qab muaj nyob ob leeg nrhiav tau li thaum ub, seb puas tseem qab zib zoo li thaum ntawd. Xav mloog koj lub plawv thiab yau yau, ua pa yau yau, ho kuv xub ntiag. Ntshe tsis muaj lawm, yuav tsis muaj lawm dua ib zaug ntxiv. Yuav rau luag ntxhi wb txoj kev hlub, sib zog tas hnub sib puag tas hmo,